وأصحابه أجمعين، أما بعد. ويا أيها الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammase simatana Puang Allah Ta'ala, nassabari nato hadere ri lalenna iye masigitta. Mudah-mudahan simata tattambai purana teppe'e lao ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba iyana teppe'e mancaji sebaik-baik bekal untuk kita bawa nanti pulang ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang berbahagia, suatu ketika ada salah seorang sahabat Nabi yang bertanya, "Ya Rasulullah, kira-kira aga wedding upegau supaya napojika Puang Allah Ta'ala? Makkotoparo aga wedding upegau supaya napojika padakku rupa tau? Nennia aga wedding ujama supaya sogika? Makkotoparo aga wedding upegau supaya tuli madisikka, de' umalasa? Makkotoparo aga wedding upegau supaya malampe umurukku? Nennia aga to wedding upegau supaya sibawaki matu ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala?" Na de'pa nappebali Nabitta, mette saba, "Ya Rasulullah, iya matoro pikkiriki, narekko tuoka ri lebo'na iya tanae, na de' napojika Puang Allah Ta'ala, manessa arogingekku. Namoni napojika Puang Allah Ta'ala, narekko de' napojika padakku rupa tau, tentu de' utenna tuo ri lebo'na iya tanae. Namoniro engka sipojika, naiyakia de' usogi, siaga tomi wedding pojika." Apalagi zaman sekarang tau makkita waramparang. Mabiasa na de' to massijing, na ngapiki massijing nasaba engka waramparatta. Mabiasa to massijing na de' na ngapiki nasaba magi de' gaga waramparatta. Ya Rasulullah, namoniro mega si waramparang, naiyakia narekko to malasa, na de' nikmati itu. Amo maga egana waramparanna tauwe, mo maega egana duinna tauwe, makkeda adanna to rilota, yasengngi mapeddi nyawae narekko de' gaga dui sembalinga canggoreng. Tapi lebbi mapeddina nyawae narekko idi taneng canggorengnge, idi to mabbette, idi bali, tapi de'na mulle manre canggoreng nasaba de' gaga isimmu. Tapi namo to madisissi narekko de'na malampe umuru'e, de' nikmati onna asogirengnge. Dan yang paling penting adalah meloka, meloki sibawa tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka Rasulullah menjawab, pertama, narekko eloki napoji Puang Allah Ta'ala, pegau'i passuronna, niniri pappesangkanna, itulah yang dimaksud dengan takwa. Nappa itu narampeki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Banyak ayat tentang takwa. Takwa itu apa? Imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahi. Napegau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, naniniri pappesangkanna, itulah takwa. Maka narampe anre gurutta, "Man idda'a hubballahi," nigi-nigi makkeda upoji Puang Allah Ta'ala, "walam yantahi an maharimillah," na de' nasalaiwi aga nacecce Puang Allah Ta'ala, berarti cintanya itu adalah dusta. Nah, contoh kalau bapak-bapak yang hadir ini ada umur 50 tahun, 60 tahun, ye na malampe-lampe bacana imangnge ko massempajang subuh, na protes i, "Eh, lampe na bacana Pu Imang." Sementara jokka manonton elektro candole-ndole 10 lagu selesai, tena kilo, tena matakko. Yekko engka to sempajang matakko, yekko lagu tena matakko, berarti malasa teppe'mu itu. Perlu cedde yurai teppe'mu itu. Karena siapa yang mencintai Allah, pasti dia akan melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Ini satu takwa. Yang kedua, narekko eloki napoji padatta rupa tau, izhad fid dunya Sewwa wettu natonangi untana. Nalettu seddi onrong, naolli seddi tu makkeda, "Akkatenninaka tuluna untaku sampai saya keluar dari tempat ini." Akhirnya, dia peganglah tali unta Ali bin Abi Thalib. Ri laleng atinna Pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Yekko matu messuka, meloka malengngi gaji iyaro tauwe upah 1 dirham sebagai upah nasaba nakkatenninaka najagaika unta." Tapi magi iya tauwe, de najagai, justru nennau iya nattuluna untae, nainappa lari medde. Nennaui. Magi nennaui, jokka balui, siaga ellinna nabalu 1 dirham. Makkeda Pangulutta Ali, sitongeng-tongenna perduniakan onna'e, bennengnge sabbarai, tette nalongeng dalle'na 1 dirham. Naiyakia nasaba de'na nasabbara, tette mate 1 dirham nalolongeng, naiyakia dari cara mencuri tali unta tadi dan menjualnya. Ya, sama saja pemilihan desa kemarin. Ya, tentu sininna menre'e pura memang napattentu Puang Allah Ta'ala makkeda itu taroki menre. Cuma ada yang naik tanpa sogokan, tetapi juga ada yang naik dengan berbagai macam sogokan. Maka yang satu ini naik dengan mendapatkan berkat, tapi yang satu ini naik jauh dari berkah. Maka sitongeng-tongenna, iyatu dalle'e pura memang napattentu Puang Allah Ta'ala, idi mani loki lolongengngi nasaba cara halala, iyarega loki lolongengngi nasaba cara iya de'e napuelo Puang Allah Ta'ala. Cara de naporio Puang Allah Ta'ala. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Jadi aja pikkiriki iyaro agaganna tauwe napoji tu. Yang ketiga, narekko eroki sogi. Jamaah Jumat, pada saat itu Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Utsman bin Affan, "Wahai Utsman, iko na sahabat kaminang sogi, aga passabareng napassogiko Puang Allah Ta'ala?" Utsman bin Affan menjawab, "Ya Rasulullah, nasabari natuli tattamba dalleku, tattamba waramparakku, de nengka walau pessu sekke'na waramparakku." De narekko engka koe pawale pengusaha, sininna engka jama-jamanna, engka kuliahna, asal makanjami pessuna sekke'na waramparatta, malomo dalleta iya. Iya narekko rekke'na rekke'i, keddi'na keddi'i, kikkiri gella. Namo melo nawerekki benena maladde to napikkiri, namo alena maladde to nakeddika, weddingngi manre bale kanja, iye mompor bale kebbong, iye tuli nasappa, iye masempor. Maladde nakeddika alena. Justru orang yang tidak mengeluarkan zakatnya, di samping menjadi bali waramparatta, de natattamba. Karena az-zakatu bimakna az-ziyadah. Zakat itu bermakna bertambah. Ini rahasia Utsman. Ternyata yang menyebabkan Allah berikan rezeki yang banyak, nasaba tuli napessui sekke'na waramparatta. Yang keempat, pekko carana supaya tuli madising, panamotu mega egana warampara itu malasa. Namo maga lunra'na anrewe, nato malasa, de nirasakan lunra'e. Namo maga cenninna seddi beppa narekko to malasa, de nirasakan. Makanya aja mata sombong nasaba mega waramparatta, nasaba magi cinampe ko Puang Allah Ta'ala meloi pakkasiasi. Aja tasombong nasaba matanrena jabatatta, cinampe Puang Allah Ta'ala melo leggai. Aja tasombong nasaba awatangetta, cinampe Puang Allah Ta'ala nawerekki lasa. Maka Nabi menjawab, narekko meloki madising, siaki malasa, supaya Puang Allah Ta'ala nawerekki adisingeng, maka perbanyaklah sedekah. Maka salah satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dawu mardakum bis sadaqah, dawu mardakum bis sadaqah." Urai lasamu nasaba passidekka. Ya, termasuk passidekka, ya, sumbangatta ku masigi'e, apanya yang mau dibangun, passidekkata ri bali bolata iya mapeddi'e, ya, engka keluargata kurang mampu, ya, kita mampu berikanlah sedekah. Orang yang rajin bersedekah akan Allah sehatkan, akan Allah sehatkan tubuhnya. Dawu mardakum bis sadaqah, jancinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urai lasamu, urai ko malasamu, urai lasamu nasaba passidekka. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu salah satu di antara lima hal. Kenapa Nabi sehat? Ya, Nabi itu sehat pertama karena menjaga pola makan. Nasaba ero Nabitta iya pananre narekko malupui, narekko manre Nabitta depa namasso napappesoi. Magi najinna lasai depa namalupu manre si. Yekko manre cia paja. Masso ladde, takkala nasi runtu malunrang. Yang kedua, magi Nabitta sehat karena rajin sedekah. Esso-esso massedekka Nabitta sesuai dengan kemampuan, bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menjelaskan bahwa senyum kepada saudaramu itu pun adalah sedekah. Yang ketiga, kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sehat? Karena selalu baca Al-Quran. Nah, iyatu Al-Quran ini, jamaah Jumat, pabbura ya. Makanya ko engka lasanna anatta, ini tajappi. Gurutta mabela bolana, ri Sengka mabela bolana. Niga jappi anak? Idi na, idi jappi. Pada-pada mutu nabaca gurutta, cuma engka mi beda, apa biasa anre gurutta majjappi, tassisemi naseppung. Mabbarakkai pajjappi. Nabiasa ambo indo'na najjappi wekka 10 ni naseppung wae, nainung anak-anak, aja bede menre pallana. Iya anre gurutta siseng mi naseppung na, napaja mapella. Oh, ternyata beda nasaba iyaro anre gurutta majjappi, timu napake massikri, napake majjappi. Iya mo indo ambo'na timu napake maggosip, napake majjappi. Jadi sitonga-tonganna tania pajjappi sala, barakka'na to majjappi degaga, nilai spiritual itu tidak ada. Hadirin dimuliakan Allah, yang keempat, kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sehat? Oleh karena Nabi bersih hatinya. Mapaccingi atinna Nabitta, dega balasa ati, dega cecco ati, dega sere ati. Ipejari Nabitta, malah Rasulullah membalasnya dengan kebaikan. Ya. Nabi sehat karena bersih hatinya. Nabi sehat karena sedekah. Nabi sehat karena baca Al-Quran. Nabi sehat karena menjaga pola makan. Itu rahasia sehatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka kata Nabi, narekko meloki madising, nawerekki adisingeng Puang Allah Ta'ala, maka perbanyaklah sedekah. Iye tommi tu bawa ki kuliah mata sunnah Puang Allah Ta'ala. Beberapa hari yang lalu, bahkan kemarin saya hadir, ya, di rumah salah seorang sahabat yang meninggal, bola kanja nasalai, oto disalai, anak disalai, tega. Mau maga egana waramparatta makkukue, yekko idi tona mega warampara, idi tona makurang sumbangatta. Idi ladde tu nasappa matu malaikat, makkeda iya to kaddinna. Ata egana warampara, aga melo kusorosa lesu. Sedangkan beneta wedding nala tau. Waramparatta, iye tomi tu iya sedekah. Maka saya teringat ada orang di sebuah daerah, Bapak Ibu. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, ketika meninggal orang tuanya, ada hotel. Ternyata ini hotel, apa kata anaknya yang pertama, "Sura-suraku, aseraki kusibawa." To sukkurna makanja manenni kehidupan. Makkukue, saya mengusulkan hotel yang ditinggalkan oleh orang tua kita. Bagaimana kalau itu diwakafkan menjadi pondok tahfiz? Oh, makkeda mana anrinna, Pak, cocok itu deh. Maga narekko to masseddi na aga pi, mau ibalu itu ya paling harga 9 M, paling harga 11 M, ibagi-bagi na cappu. Aga na nikmati to matoa de tetta pernah passikola, egana agaga na were kita ni. Dan ternyata itu disepakati hotel yang kurang lebih harga kalau bukan 9, 11 miliar itu diwakafkan menjadi pondok tahfiz. Berapa anak-anak yang menghafal sampai hari ini? Itu 130 anak-anak yang tinggal di situ, yang setiap hari baca Al-Quran, maga egana appalanna lolong atau motorna. Makkeda bali bolana we enna janna tu. Hotele'e, masoli, massidekka. Makkeda de naja, justru iyanaro kasi nanikmati tomatoatta. Iko mitu betu ennaja, nasaba de baga passidekka. Jadi itu yasengnge pengaruh mega tu, enna jana, enna jana. Justru iko matu ennaja. Nasaba depa nisseng makkeda aga yakkiringeng lettu sumurina Puang Allah Ta'ala. Iya manna matu tenge engka tappija ko masigitta. Itulah yang akan menjadi pelindung dari panasnya matahari. Ketika satu jengkal sinar matahari, nasaba engka tehe silampa dua lampa, pega-pega ke lampana, maluwa-luwa kota, dunna tu matu maccinongi, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, namo tu maga egana warampara, maga madising, kamu bonco umurnya, pekko carana malampe umurnya. Maka Nabi menjawab, narekko meloki malampe umurta, maka perbaikilah silaturahmi, aja musti sala-sala mabbali bola, aja musti sala-sala massilasureng. Ya, diamkanlah. Kalau hanya gara-gara pemilihan, apalagi kalau hanya pemilihan desa, seddi kampung sisala si, melo sibangkungi tau, ada itu perlu sapa. Nah, ne mana tu pasolangi nasaba magi tania na pikirangi makkanre niga wedding ripile, wedding mappedeceng. Ye mana mero makkeda iya kaminang mega dina, gangkanna tabbolo-bolo dia isiri, masiri ki narekko rikala, ada masiri to rikala. Nasaba magi toto pura pattentu Puang Allah Ta'ala. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, maka narekko eloki malampe umurta nasaba Nabitta, perbaiki silaturahmi. Makanya umurta, maka Allah akan memanjangkan umurmu sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man arada an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa'a lahu fi athari falyasil rahimahu." Siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, dilapangkan rezekinya, perbaiki silaturahmi. Yang terakhir, narekko elo rasa Nabitta sibawa tama suruga, maka perbaikilah salat berjamaah. Hadir ki massempajang berjamaah. Nah, ini aja kagak alasan. Ya, kalaulah jamaah Jumat, ya, kalau ada informasi bahwa, ya, kemungkinan besar haji tahun ini tidak lagi berangkat, ya, berarti sudah 2 tahun. Ya. Tapi mungkin ini peringatan Puang Allah Ta'ala, makanya perlu metodi kapa yolo, de nato jokka Mekah nasaba mage, la taigana to pole Mekah. Nama putu mo pasapaya. La taigana to pura sappa Baitullah, nama putu mo mabbere jama. Mungkin peringatan dari Allah. Maka ya, pada timuru ko mabbere jama, na tadde lasai. Pada timuru ko massempajang, na tadde lasai. Narekko ko meka sibawa tama suruga, perbaikilah salat. Maka sumber rezeki juga sesungguhnya ayat yang saya bacakan adalah, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah." Wettunna Nabi Ibrahim nasale anakna ri wirinna Ka'bah. Ya, Rabbana, e Puang, inni majeppu ya askantu upalennai beneku nennia anakku biwadi di sebuah lembah ghairi dzi zar'in yang tidak ada tanam-tanaman. 'Inda baitikal muharram, di dekat rumahmu yang suci. Ri wirinna Ka'bah de'gaga tau, de'gaga tana-tana. Rabbana liyuqimus shalah, tanpa pura massempajang. Maka kalaulah hari ini munculnya air Zam-Zam sampai hari ini tidak habis airnya, itu karena sholatnya Nabi Ibrahim alaihissalam, itu karena doanya Nabi Ibrahim, tanpa pura beneku nennia anakku massempajang, itu karena sholat. Nah, makanya kalau massempajang pada ya, ada banyak hikmah yang bisa kita ambil dari sholat. Sholat mengajarkan persatuan. Aga yaseng, yekko makkedaki waladdallin imam, akkami manaki naweriki appalang maraja Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, sholat mengajarkan agar kita menjadi terdepan. Apa buktinya? Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awal. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada mereka yang berdiri di saf yang pertama. Yang ketiga, sholat mengajarkan pilihlah pemimpin yang baik. Memilih imam itu tidak sembarang, makanja pabacana. Iko siruntu dua makanja bacana, cari siapa yang paling mendalam ilmu agamanya. Kalau dua orang ini sama ilmunya, maka cari siapa yang lebih tua umurnya. Begitu cara memilih imam. Bukan hanya sekedar, "Iko bapak kalau yo," tidak. Siapa yang paling bagus bacanya, siapa yang mendalam ilmu agamanya, siapa yang paling tua umurnya, itu yang dipilih jadi imam. Yang keempat, sholat mengajarkan yang berada di belakang imam, kira-kira engka tellu sampai empat orang di belakang imam, dia bersabar. Iyaro munrinna imam ero, iya kira-kira wedding selle imam narekko batal jenne'na imam. Pak biasa tuh iyaro makkeda, "Lotoka munrinna imam, cara ko munrinna imam, salah mani." Ya, misalnya, matennangngi roko imangnge, tappa messu WTB-na, itu kan batal wudunya. Maka imam itu harus keluar daripada posisinya, meninggalkan posisinya karena batal wudu. Lalu siapa yang menggantikan? Maka yang di belakang imam inilah maju satu langkah atau maju dua langkah, meneruskan sholatnya imam, bukan mengulangi, meneruskan sholatnya imam. Ini macam masalah, yang munrinna imamnya, sembarang, nah, ini sesele. Nah, itulah posisinya kenapa di belakang imam itu ada orang yang bisa mengganti imam. Yang terakhir, sholat mengajarkan tegurlah orang dengan kata-kata yang baik. Narekko engka to salah, aja mugare-garei. Imam saja salah gerakan, salah bacaan, maka kita tegur dengan ucapan yang baik, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Bettuanna, yekko engka to tappa salah, aja moje mugore-gore tauwe, tapi tegurlah dengan kata-kata yang baik. Saya tutup dengan ungkapan Imam Asy-Syafi'i, "Sampaikanlah keteguranmu kepadaku dengan empat mata, maka aku akan mendengarkan teguranmu itu dengan baik. Jangan sampaikan teguranmu itu di depan orang banyak, maka jangan heran kalau aku tidak mendengarkan perkataanmu, karena aku dibuat malu di hadapan orang banyak." Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.